Nahadi ko thaitok. Mo khe buphang jat. Bokong ta bokong, bokong buphang jat. Iko thaitok. Obo kwraiwi tongkha iko. Nahadi ko thaitok bwthai. Mo thaitok hwnkhe buphang jat, bwthai mwtwi naithok naithok iko naising naidi. Kumun. Je kormo khe kumun do. Mo kormo khe kumun, o kwkhrang khe kwthwng. Bini buphang nahadi iko naithokma naithokma iko. Ang nangno phunuk tongo iko bwthai. Obo nai naidi iko bwthai. Ta bino khugwi bwchwlwi nukjakgani iko nahadi iko. Omo hai ta, mono chao. Mono chakhai belai hamo hwnwi doctor rok sao, ang net rogo nai naimani, nai naidi iko. Abo se chini nana dabra song bwrwi se bura ma bura pha bura song khai sao, o thaitokno chakhe 12 bosorni kulumu thali bo hin sao. Ek jugni kulumu thali hinta, ta chadi chamaya hin sao. Khe bwswk tatal kubui sai maya, phiya ba doctor rokni mote hwnkhe mo chakhe onekta rog se hamo hwnwi sao, nukhai chai paidi hwnwi sao, eko mo bwthai kumun, o kwkhrang khe kwthang, kan bagwi ang khai mono nukhai chao, ahai se kok. Sai maya bwswk jora twi kubui tatal abo boi sara, school sara, master sara jat kok rok, agini bwrwichwk bura rok wngkha. Nahadi ka kwbangma, ang nangno phunuk tongo, nai tongdi. Hai khe tai phunukliya, mwswng phunuk sinai, norok nukya manwi nuknai. Baksa mo masa ya khuna, nukya khuna. Ang tak nokno phunuk tongo, nai tongdi, hambai, aswk nwng sitwng.